Ya Habibi, ya Muhammad. Lillahi ta'ala wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li jami' azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami' sahabatil karamah, jami'al malaikah muqarrabin, jami'al fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mufassirin was sadat syuyukh muhaddisin wa ila arwahi jami'il awliya fi masyariqil ardi wa magharibiha, khususan ila ruh Ummuna Siti Khadijah binti Khuwailid, wa ila ruh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, wa ila ruh Sayyidina Umar bin Khattab, wa ila ruh Sayyidina Utsman bin Affan, wa ila ruh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, wa ila ruh Sayyidatina Fatimah Zahra, wa ila ruh Sayyidina Al-Hasan wal Husain, wa ila ruh Imam Ali Zainal Abidin, wa ila ruh Al-Imam Abu Hanifah, wa ila ruh Al-Imam Malik bin Anas, wa ila ruh Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, wa ila ruh Al-Imam Ahmad bin Hanbal, wa ila ruh Al-Imam Abul Hasan Asy'ari wa Abu Mansur Maturidi, wa ila ruh Al-Imam Fakhrur Razi, wa ila ruh Al-Imam As-Sanusi, wa ila ruh Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila ruh Sultanul Auliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Ibrahim Al-Khalwati wa Syekh Muhammad Salman Al-Madani wa Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Kalandar Al-Banjari wa Syekh Syihabuddin Al-Banjari wa Syekh Muhammad Ibnu Umar Al-Bantani wa Syekh Zainuddin As-Sumbawi wa Syekh Ali bin Abdillah Al-Banjari wa Syekh Muhammad Syarwani Abdul Bahir Al-Banjari Samad wa Syekh Muhammad Sani Al-Banjari wa Syekh Muhammad Tarmiji Salim Al-Banjari wa Syekh Zakaria Al-Banjari wa Syekh Ismail Al-Banjari wa Syekh Muhammad Nafis Al-Banjari wa Syekh Muhammad Ahmad wa Syekh Abdul Samad bin Abdul Jalil Al-Banjari wa Syekh Abdul Wahab Al-Banjari wa Syekh Abdul Hamid wa Syekh Zainal Ilmi Al-Banjari wa Syekh Kasyful Anwar Al-Banjari wa Syekh Abdul Rahman Siddiq Al-Banjari wa Syekh Sya'lani Arif Al-Banjari wa Syekh Salman Jalil Al-Banjari, Syekh Badaruddin Al-Banjari wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari wa bil khususan Syekh Ibrahim Al-Laqani, Syekh Abdullah lana wa lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizul alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin وإلهام الملائكة المقربين، يا رحمن يا رحيم. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan mengucap alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul, beriktikaf berjamaah di dalam masjid yang mulia ini. Mudah-mudahan barkat kita bakumpul berjamaah dan beriktikaf di dalam ini masjid, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa merahmati dan meridai lawan kita barataan. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, dan para zuriat keturunannya, serta para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, mari kita sama-sama maisi iktikaf kita ini dengan sama-sama kita mangaji kandungan kitab Jauharah Tauhid di halaman 35. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. Syahdan, kata jumhur ulama ahlul bayan, ujar kita ahli panjalasan, dan setengah ulama ahli logat, ahli bahasa, dan setengah ulama ahli nahu, bahwasanya lapas nang ghairi nitu terlebih sangat mubham, yakni tiada ditentunya di dalam bahasa istilah. Jar sidin, kada ditentunya di dalam bahasa istilahnya. Maka engkau pikirlah, kata Syekh Sanusi radhiyallahu anhu, dengan lapas ghairi tadi. Ghair. Jadi lapas ghair itu li maulana jalla wa azza, maulana jalla wa azza. Dalam masalah napi nang telah tersebut dalamnya. Maka karena itu sasat orang nang berkata bahwasanya yang dinafikan dari kalimat nang musyarrafah barang nang disembah oleh orang kafir, seperti berhala dan asnam, ya kurang labih ja patung, dan barang sebagainya dari bumi, pada bumi nih, atau pada langit, atau matahari, atau bintang, atau nang lain-lainnya. Jadi nang maksud kalimat nang dinafiakan ini, nah, bukan bandanya, tapi penyembahannya. Nang kaya asnam tadi, patung lawan berhala, atau nang di langit, matahari, nah, bintang, itu tuh. Itu kada kawa dinapiakan. Nah, cuma hakikat penyembahan. Kita ini bangaran hamba. Nah, ilmu ini sifat Tuhan. Ilmu ini sifat Tuhan. Amal, ibadah, ini ibadah. Ini sifat hamba. Kalau pengetahuan ini sifat Tuhan, balikan dari sifat Tuhan itu sifat kita. Kalau Allah ilmu, bersifat ilmu, berarti nang bersifat jahil hamba. Lalu hamba ini, nang ngaran hamba nih, gawian hamba nini, amal si hamba ini ibadah. Ibadah inilah sifat hamba. Jadi kalau orang mengenal Tuhan, makrifat kepada Allah, mesti orang nang makrifat kepada Allah ini ibadah. Bukan kada baibadah. Amun urang ni kanal lawan Tuhan kada baibadah, tu lain hamba Allah, lain ibadallah, tetapi menjadi ibadus syaitan. Bila inya menuruti akan keinginan nafsunya, ngarannya ibadah nafs. Jadi hamba ini bisa jadi hamba Allah, bisa jadi hamba setan, bisa jadi hamba nafsu. Maka mengenali Allah ini agar kita ini menjadi hamba nang ibadah lawan sidin. Karena ibadah ini sifat hamba. Bila kita kada mengabdi lawan Allah, berarti kada jadi hamba ngarannya. Tidak ada artinya pengenalan inya lawan Allah kalau inya kada ibadah. Berarti inya kada tahu sifat inya. Tahu dengan sifat Allah, tapi kada mengetahui dengan sifat dirinya, bahwa dirinya itu adalah hamba. Kalau hamba sifatnya ibadah, baamal ibadah. Yuk kita tarusakan. Ini supaya jangan tapalingkungkang. Tapalingkungkang tu demia. Balajar makrifat, balajar tauhid, sudah balajar tauhid, sudah balajar makrifat, sakalinya hawai baibadah. Nah, ini kada bujur ngarannya. Ada nang kaliru nini, ada nang salah nini. Atau mangaji makrifat, mangaji tauhid, imbahnya ngaji nini mahawayakan, maintingakan lawan syariat, nah luput jua nini. Karena syariat itu tata cara ibadah lawan Allah. Nah, tata cara kita baibadah lawan Allah itu ngarannya syariat. Amunnya kada balajar syariat, dimapa handak baibadah lawan Allah? Tapi jangan luput jua. Syariat bahimat, Nah, balajar makrifat kada. Nah, ini lumbus kena. Ya nang jadi hampa nang itu. Nah, jadi jua banih, tapi babaya dibuat ka pabrik. Nah, bus tarabangan jadi hampa. Kada kawa di pabrik, kada kawa dimanga. Kanapa? Hampa. Rugi jua nang kaini. Nah, maka ilmu itu adalah imamul amal. Ilmu itu adalah ikutannya amal. Jadi mun kada bailmu jua, biar amal saapa, nah, kadada artinya jua. Amunnya bailmu kada baamal, rugi jua. Cuma tabagus sadikit pada kada sing ilmuan. Nah, tabagus sadikit. Ayo minuman dulu. Nyaman minum jua pada parai, ya lah. Alhamdulillah, wadainya dimakani. Nyaman kanyang parut. Man lakas ganal. Handak lakas lagi ganal. Sapiringan ini nah bulik ka rumah kada makan lagi banyak. Nah. Napa nini ngarannya? Apam paranggi kah? Paranggi kah? Nah. Nah, paranggi. Maka apam paranggi ini bila dibuat marakah. Nya kada marakah lain apam paranggi ngarannya. Pambatin lah, pambatin. Nah, ini tuh. Rasaakan nyamannya nitu nah. Nah. Ayo kita lanjutakan dulu. Kata Syekh Muhammad Majizi di dalam Hasyiah Syarah Sanusi, kata Syekh Ibnu Arabi, dan bahwasanya telah zahir dalam tiap-tiap zaman itu banyak orang nang babal dengan makna kalimat nang musyarrafah, dan tiada engkau dapat seorang nang menyataakan ia makna kalimat musyarrafah. Istimewa orang nang awam, maka terlebih sasat mereka itu, sebab berkata ia bahwasanya nang dinafikan daripada kalimah nang musyarrafah itu barang nang disembah orang nang kafir, seperti berhala dan asnam. Maka nang dinafikan daripada kalimat musyarrafah itu, ujar musannif, adalah kulli wajibil wujud ghairi maulana jalla wa azza, yakni tiap-tiap nang wajib adanya kapada lain daripada Allah Azza wa Jalla. Nang dinapiakan nang ini nih. Nah, nang dinapiakan. Nah, bukan dihilangakan, tapi nang dinapikan sifat daripada ubudiyahnya. Nah, nang dinapikan tadi dari nang disambah. Kalau patungnya ada, sajangan disambah. Berhalanya ada, sajangan disambah. Mataharinya ada, sajangan disambah. Ngini nang dinapiakan. Sifat uluhiyah nini nah, sifat katuhanan. Nang mana urang manuhanakan patung, urang manuhanakan berhala, inya manuhanakan pohon, inya manuhanakan matahari, ning ini nang dinapiakan. Nah. Kullu mustahiqul ibadah ghairi maulana jalla wa azza, yakni tiap-tiap nang mempunyai ibadah lain daripada Allah Azza wa Jalla, nah, nang ini nang dinapiakan. Nah, kullu mustaghnin an kulli ma siwahu ghaira maulana jalla wa azza, yakni tiap-tiap nang kaya nang sebenarnya daripada sekalian barang lain daripada Allah Ta'ala kepada lain Allah Ta'ala Azza wa Jalla. Maka inilah katanya dengan ikhtisar, ringkas. Nah, wallahu a'lam. Faidah ujar sidin. Ini satu faidah. Dan nang wajibil wujud dan kaya sebenarnya dan nang diharap sebenarnya itu adalah ilahun yang bangsa lugah, nang bangsa bahasa, dan nang mempunyai ibadah itu ada ilahun nang bangsa akal. Dan inilah kata Syekh Muhammad Muhsin. Nah, dan kata Syekh Sanusi di dalam setengah syarahnya, maka nang dikasadkan daripada kalimat nang musyarrafah itu menafikan tiap-tiap sifat uluhiyah kepada selain, nah, kepada sekalian barang nang maujud, nang lain daripada Allah Ta'ala. Nah, ini umpama ucapannya Syekh Sanusi. Kan Syekh Sanusi ini pangikut, nah, dari madhab Imam Abul Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Imam Fakhrur Razi, Imam Sanusi ini pangikut penerus bahasa kita. Nah, lalu Imam Syafi'i itu ada penerus-penerusnya, disebut orang-orang Syafi'iyah. Mun penerus-penerus Imam Malik, madhab Imam Malik, pangikut-pangikut, nah, atau pengajar-pengajar madhab pendapat Imam Malik, ngarannya Malikiyah. Nah, Hambali, nah, Hanabilah, nah, Imam Abu Hanifah, nah, sampai ke masalah dalam ini. Nah, maka ngarannya Asy'ariyah. Nah, pangikut Imam Asy'ari. Jadi Imam Sanusi ini banyak banget mengarang kitab. Nah, termasuk salah satunya kitab nang dikaji di dalam pesantren adalah Ummul Barahin. Nah, Ummul Barahin itu formatnya bahasa Arab. Nah, namun banyak terjemahan-terjemahannya, di antaranya kitab Sirajul Huda. Nah, itu, nah, pensarahan dari kitab Ummul Barahin. Nang ringkas dibahasakan dengan bahasa kita, bahasa Banjar, bahasa Melayu. Karena mun yang berbahasa Arab ya kakanaknya, orangnya jua harus, nah, sama-sama bapagangan, baingkutan. Nah, jadi gurunya baingkut kitab, kakanakannya pun baingkut kitab. Nah, makanya ampun maaf ulun, di pengajian kita di masjid-masjid mana aja itu rata-rata guru lah ulun itu disuruh membacakan kitab nang formatnya bahasa Arab Melayu aja. Nah, kalau handak mengaji kitab dengan babahasa Arab, tulak ke pesantren. Nah, seperti mengaji kitab Ihya Ulumuddin, mengaji kitab Risalah Qusyairiyah, mengaji kitab Fathul Mu'in. Nah, itu tulak ya ke pesantren malam Rabu lawan malam Minggu. Nah, kita nih baisa kena nah. Bakitab barataan, kakanakan bakitab, nang tuhanya bakitab jua. Nah, kenapa bisa demikian? Karena, nah, penjelasan di dalam kitab itu kan sesuai dengan kaidah-kaidah, tatanan-tatanan bahasa Arab. Nah, amun nang kaya ini kita anuakan di dalam pengajian umum kita nang kaya ini, nah, itu mungkin banyak nang kurang mengerti dan bahkan kada tahu sama sekali mengenai ilmu alat. Nah, itu. Jadi bagusnya nangapa? Ujar bahasa guru tuh, nah, "Allimun nas biqadri uqulihim," kata Nabi, nah, ajarilah manusia itu, sampaikanlah, nah, bicaramu kepada manusia menurut kadar kemampuan mereka. Oh, umumnya kita kaya ini, ya kaya ini ya sudah. Kalau babahasa nang kaya ini kan nyaman, didangar nyaman pun, dipahami pun insya Allah mudah. Tinggal penjelasannya aja. Cuma tatap bakitab. Cuma kitabnya malah Malayu. Datu Kalampayan Sabilal Muhtadin Malayu aja. Nah, tapi waktu di dalam pagar, sidin maajari murid-murid, nah, cucu-cucu itu kitab Tuhfah. Lah, fikih nih. Nah, Ngajari kitab. Nah. Jami'ul Karamatil Aulia, ngajarakan kitab I'anatut Talibin, ngajarakan kitab-kitab bahasa Arab itu di dalam pagar, di pesantrennya. Nah, tapi kalau mengarang kitab secara umumnya sidin memang ada nang berbahasa Arab, namun nang paling masyhur adalah kitab Sabilal Muhtadin, bahasanya bahasa Arab Malayu. Dan itu kita baca jua, ngambil barakah dengan waliullah sahibul wilayah Kalimantan, yaitu Datuk kita Kalampayan. Ya, mudahan kita dapat barakat mereka lah, amin. Bacaakan kitab-kitab mereka ini, ya hakikatnya kita sama-sama belajar lawan sidin. Gitu. Baik nang membaca ataupun nang mustami'nya sama pada mandangar, sama pada hakikatnya mangaji, manuntut ilmu si musannif, pangarang kitab. Kemudian pula, dan jangan engkau nafikan dengan kalimat nang musyarrafah itu tiap-tiap wujud nang baharu lagi kharijiyah, seperti wujud berhala dan asnam dan bumi atau langit atau matahari atau bulan dan barang sebagainya. Maka nang demikian itu adalah sasat nang amat besar, ujar sidin. Karena bahwasanya Allah Azza wa Jalla itu telah menjadikan dia, maka tiada harus engkau nafikan dia, seperti kata Syekh Muhammad Pajizi nang telah tersebut itu. Dan karena kata Syekh Sanusi pula, dan kasad orang nang mengucapkan dengan kalimat nang musyarrafah itu dibahagi atas empat bahagi. Pertama, mengkasadkan la ilaha itu menafikan barang nang telah maujud di dalam kharijiyah. Maka demikian itu dusta nang amat sesat, seperti menafikan wujud berhala dan asnam dan barang sebagainya. Kedua, ada nang mengkasadkan dengan la ilaha itu menafikan barang nang tiada sah wujudnya dalam kharijiyah, seperti istihqaqul ibadah dan wajibil wujud dan kaya sebenarnya. Maka dinafikan demikian itu berdiri kepada barang suatu nang lain daripada Allah Ta'ala, maka yaitu sah lagi benar. Jadi nang dinafikan kasadnya ini, ketika kita maucap la ilaha, kadada Tuhan tu lah. La ilaha, kadada Tuhan nang diibadahi dengan sebenar-benarnya hanya Allah. Kadada Tuhan nang maha kaya, nang maha sempurna, hanya Allah. Ini jar sidin kasadnya nang bujur. Kalau nang la ilaha nang dikasad tadi nang pertama misalnya, lah, kadada Tuhan. Nah, nang dinapiakan nih, la ilaha, menapikan barang nang maujud dalam kharijiyah, artinya nang maujud nitu nang diadaakan Tuhan di luar pada hati kita nini. Nah, artinya nang dilihat, nang Tuhan ada-adaakan nih nang dapat dilihat oleh mata. Ini kada kawa dinapiakan. Maka ujar sidin, siapa nang mangkasad menapikan barang nang maujud nang dalam kharijiyah, maka demikian itu dusta. Dusta ngarannya. Kawa leh mahilangakan berhala, kawa leh mahilangakan patung, kada kawa lah. Karena ini nampak wujudnya di dalam pandangan mata. Ini nang maujud ngarannya, nang diadaakan Allah. Kalau la ilaha illallah, la maujud illallah, bukan nang wujud-wujud ini nang dinapiakan. Mustahik ibadahnya nini nah nang dinapiakan. Artinya, selama seseorang itu kada menyembah akan sesuatu selain daripada Allah, maka penapiannya itu benar. Jangan inya mengabdikan diri lawan sesuatu atau menyembah sesuatu selain pada Tuhan, lain pada Allah. Nang katiga, ujar sidin, di dalam pihak isbatnya, dengan mengkasadkan dengan illallah itu, maisbatkan barang nang tiada sah wujudnya, seperti maisbatkan dengan Dia syarikul bari subhanahu wa ta'ala. Artinya Tuhan bersyarikat, Tuhan bakawan, maka yaitu dusta amat sesat. Jadi manatapakan keesaan Allah. Bilanya kita sudah maucap illallah, berarti nang kita isbatkan Allah semata. Nang dinapikan nang apa? Syarikul bar. Artinya nang basyarikat lawan Sidin. Kawasa Sidin tu kada basyarikat, kahandak Sidin kada basyarikat, apapun nang Sidin ciptaakan itu kada bersyarikat, kada membutuhkan nang lain untuk menjadikan sesuatu. Apa aja nang Tuhan ciptaakan, Tuhan kada butuh lawan nang lain untuk membantui Sidin atau perantara nang lain Sidin menjadiakan sesuatu. Itu kalamahan ngarannya. Dan kalamahan lawan Tuhan ini adalah sebuah kamustahilan. Makanya nang tadi, nang dinapikan tadi kan diisbatkan Allah. Nang dinapikan apa? Syarikul bar. Ketika kita maisbatkan illallah, berarti nang dinapikan syarikatnya. Nah, kawan bahasa kita. Nah, lawan Sidin. Nang ini nang syarikat. Nang keempat, ujar Sidin, jikalau mengkasadkan Ia dengan illallah itu maisbatkan zat nang wajib adanya dan sifat uluhiyah nang sabit ia kepada zatnya, maka yaitu sah lagi benar nang muafakat di nas kitab dan hadis, ijma segala ahlul Islam, dan dalil nang bangsa akliyah nang putus. Wallahu a'lam bissawab. Nah, di sini Sidin madai sudah. Wallahu a'lam tu artinya kita sarahakan nah sabarataan lawan Allah Ta'ala. Nah, masalah nang kajian nang ini nih, artinya kapahaman tu Sidin jua nang maadaakan lawan di kita. Cuma nuntut ini, nah, nuntut kajian ilmu usuluddin ini, ilmu tauhid ini, nang paling penting itu rancak-rancak mandangar dan maulang. Ilmu tauhid ni gitu aja. Lain kita kalau balajar ilmu nang lain. Nah, kalau ilmu tauhid ini disuruh rancaki diulang-ulang. Makanya insya Allah guru kada baampihan maulang-ulangiakan. Lah, kada baampihan maulang-ulangiakan. Nang pertama maulangakan untuk diri sendiri dulu, karena nang ngaran manusia ini, hati manusia ini mukallib, mukallib, bebulak-balik. Kita ini nih, nah, di kita nih bebulak-balik. Makanya ujar Nabi, iman itu lah ikrar bil lisan wa tasdik bil qalbi wa amal bil arkan. Iman itu diucap dengan lidah, dibenarkan dengan hati, diperbuat dengan anggota. Maka Nabi pernah bersabda, ujar Nabi, "Al-imanu uryanun." Nah, iman ini batilanjang. Iman ini tetilanjang. Libasuhu taqwa. Libasnya, pakaiannya takwa. Jadi iman kita ini, ujar Nabi, al-iman fis sudur. Nah, iman itu di sini. Tapi iman itu tatilanjang, ujar Nabi. Dan supaya jangan tatilanjang, bapakaian. Pakaiannya napa? Takwa. Nah, udah bapakaian, disuruh lagi zinahnya, zinatuhu. Nah, hiasannya Hiasan iman nih. Tadi pakaian iman. Pakaian iman takwa, hiasan iman adalah haya. Bahasa kita malu. Manusia tuh bila kada tahu dimalu, berarti imannya kada bahias. Bila manusia tuh kada takwa, berarti imannya tatilanjang. Maka setiap nang tatilanjang ini khawatir, khawatir akan hilang kena. Maka untuk memakaianinya mesti takwa. Takwa secara harfiahnya melaksanakan nang diperintah, menjauhi nang dilarang. Ini ngarannya bapakaian. Bila inya manggawi nang diperintah, imannya kada tatilanjang. Bila inya menjauhi nang dilarang, imannya kada tatilanjang. Bila inya manggawi nang dilarang, tatilanjang imannya. Bila inya kada manggawi nang diperintah, tatilanjang imannya. Bila inya tatilanjang ini, hilang kena. Lambat laun kena hilang. Makanya siapa nang mengentengkan kewajiban, tabarubut kena imannya. Takaluar daripada ini. Nah, zinahnya, zinatuhunya lah, hiasannya iman ini adalah malu. Kenapa Nabi mengatakan samaratuhu? Buahnya, buahnya iman ni, nah, iman ni babuah. Napa buahnya? Ilmu. Nah, nih, ini buahnya kalinya, nah. Makanya ujar Nabi lah, la imana liman la haya lahu. Lah, tidak sempurna iman seseorang itu kalau kadada rasa malu. Nih, buah daripada iman, ilmu. Apa ilmu itu? Pengetahuan. Tadi kita mengetahui dah, ilmu ini sifat Allah, ibadah sifat, nah, ibadah hamba. Ini sifat hamba. Inilah nang disebut, nah, nang takwa kepada Tuhan ini, nah. Itu ngarannya ibadah. Jadi pinandu ini ampun Tuhan. Jadi buah iman itu adalah ilmu, ini sifat Tuhan. Maka ketika orang ini benar imannya, di sinilah ayat Allah, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Nah, dia nang bersifat ilmu bersama kalian di mana pun kalian berada. Karena ini buahnya iman, kepercayaan, keyakinan itu dia diberi pengetahuan oleh Tuhan, diberi ilmu oleh Allah, dia mengetahui, merasakan, ngarannya makrifat ini, nah. Nah, ayo kita bulik sedikit. Dimapa handak supaya dapat nang ini, iman nang mantap, iman nang hakul yakin, iya batiti babawah mulai awal. Ujar Imam Sanusi, ujar Syekh, nah, Abul Hasan, Imam Abul Hasan Asy'ari. Nah, mulai nang wujud, nah, itulah qidam, baqa, mukhalafatuhu, qiyamuhu binafsihi. Ini diulang-ulang aja. Wahdaniyat. Nah, lima, satu. Ngarannya nafsiyah. Ini ngarannya salbiyah. Jelas mana? Baitu kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tujuh. Nah, Amun inya tujuh, ngarannya sifat ma'ani. Kaya apa pamakaiannya samalam? Ma'ani itu nampak fil kharij, nampak fi zihin, di luar nyata sifat Tuhan nang ini. Kawa dilihat oleh mata, kawa disaksikan oleh juzu jahir kita. Amun inya qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun, tujuh jua ngarannya sifat maknawiyah. Nang ini andaknya di hati. Ini andaknya di hati, maksudnya apa? Diakui. Bukan kita maaku baisi kadirun, tapi hati kita maakui nang kadirun Allah. Ini ngarannya iman. Amun maakui Allah nang kuasa, saurang berasa jua bakuasa. Nah, lah, ning ini nih, kita ning ini bahanu dititiupakan oleh si setan tadi. Tadi kan hamba, ada hamba, ada ibadallah, ada ibadus setan tadi. Ada ibadah nafsu. Di mana ibadah nafsu? Duit saja dicari. Hah? Harta aja nang dituyuk. Napa nene? Hamba Tuhan kah, hamba harta kah? Hamba Tuhan kah, hamba duit kah? Imbah anu kita dipadahkan hamba duit kada mau. Dipadahi hamba harta kada mau. Dipadahi hamba gawian kada mau. Dimapa kada dipadahkan hamba gawian? Gara-gara gawian sembahyang kada. Kada hamba gawian lah. Berarti batuhan apa nene? Makanya manuntut ilmu itu kada bapapagatan, kada baampihan. Kanapa yu? Karena dengan ilmulah manusia ini hidup terarah untuk menuju Allah. Jangan bamamandakan mengaji itu, tarus ja mengaji. Jangan baampihan. Aduh, khawatir mengenai rajaki. Minya ada ilmunya, kada bakhawatiran tentang rajaki. Kada bertambah dengan engkau gigih mencarinya. Tidak akan berkurang walaupun engkau hanya di dalam rumah saja. Rezekimu kada akan berkurang. Kada bertambah dengan berhimat mencarinya. Sudah tahu aja betakar. Ditatapakan oleh Tuhan sudah babandrol. Masih ja sembahyang tatinggal, puasa tatinggal, nuntut ilmu tatinggal. Apa gara-gara? Gara-gara gawi. Lalu ngarannya hamba napa? Hamba nafsu. Nafsunya nini nana handak sugih, nafsunya nini handak banyak duit, nafsunya nini handak sukses. Lalu tampulu jinya, tampulu anum handak bahimat, kena sudah tuha. Balum tuha mati badahulu. Hah? Rugi kada? Rugi kita ning ini. Ayo, mumpung kita masih diberi kesempatan oleh Allah. Mumpung kita masih diberi akal sehat oleh Allah. Mumpung kita masih dilapangkan oleh Allah. Ayo, jangan baampihan nuntut ilmu. Jangan bamandakan balajar. Jangan stop baibadah. Karena tugas kita sebagai hamba illa liya'budun. Kada lain mengabdi aja lawan Allah. Kalau Tuhan manugasakan kita, maulah kita untuk mengabdi lawan Sidin, apa nang disuruh Sidin, gawe. Nang dilarang Sidin, jauhi. Itu aja tugas kita. Kada tugas mencari duit, kada. Kada tugas nang tumbang tumbalik, kada bausaha, kada nang itu. Nang disuruh mengabdi lawan Tuhan. Cuma cara pengabdian ini berbeda-beda. Ada seseorang mengabdi kepada Allah dengan dijadikan ia sebagai seorang pemimpin. Lalu pengabdiannya kepada Allah adalah mengatur rakyat inya. Ada nang Tuhan berikan cara ibadahnya dengan kaya ini. Ada nang ini jadi pamimpin kada. Amlah. Jadi pamimpin kada jua. Tukang urusi bangsa, negara, masyarakat kada jua. Apa lagi? Maurusi masyarakat sekitar kada jua. Peduli dengan orang nang susah kada jua. Peduli dengan masyarakat kada jua. Penting inya. Inya nyaman. Penting aku berhasil. Napa ini akhirnya rugi. Manusia nang kaini rugi banar. Rugi banar. Nah, ketika sudah mengenali akan Tuhan, oh, diakuinya di dalam hatinya nang kuasa Allah jadinya, nang bakahandak Allah, nang mengetahui Allah, nang maha hidup Allah, nang maha melihat Allah, maha mendengar Allah, nang maha berkalam Allah. Ini nyaman hati urang nang kaya ini. Inya baiman bujur. Maka buahnya, buahnya ilmu tadi. Iman tuh buahnya ilmu. Mudah-mudahan kita saban waktu, saban saat diberi oleh Allah kepahaman di dalam memahami apa-apa nang Allah handaki, apa-apa nang Allah atur dalam kehidupan kita ini. Amin. Allahumma amin. Aduh, saya terlalu banyak ini nyanyuk. Nah, dikit-dikit aja wadainya habis jua sudah. Cakainya nang babak kadua kan ayam panggang nang kaluar lehan. Kira-kira janak aja mata nih. Nah, jadi kisah-kisah kebaikan nih. Guru nih handak kaya jua lah. Sabulanan ini kan siang malam ini nih. Siang malam nih mahadiri undangan, undangan hamba-hamba Allah lah, memperingati Maulid Nabi Muhammad. Nah, handak ai jua maantar bulan, maantar bulan, barang ai bulannya, barang diantar Rabiul Awal. Nah, jadi handak ai jua maantar bulan Rabiul Awal, biar ha di bulan Rabiul Akhir. Kada papa. Nah, karena hakikat maulid itu saban hari sebenarnya. Nah, hakikat maulid itu sebenarnya saban hari. Nah, binya maulid Nabi sudah, rasa maulid tuh Nabi di diri ini nih. Nah, jadi uswatun hasanah tuh. Nah, jadi suri tauladan tuh orang nih tuh. Jadi ikutan, jadi panutan. Kanapa? Karena inya marasa rahmatan lil alamin tadi. Rahmat Tuhan tu nampak sudah lawan sidin. Allah kawaakan sidin. Allah handakakan sidin, Allah tahuakan sidin. Marasa sidin nang kaitu. Marasa jua sidin Allah hidupakan. Marasa jua sidin Allah lihatakan. Marasa jua sidin Allah dangarakan. Marasa jua sidin Allah pandirakan. Jadi sabigian awak sidin ni marasa ini rahmat Tuhan. Kalau sudah sidin marasa ini rahmat Tuhan, lalu sidin ni mawujudakan di dalam kahidupan sahari-hari ini dengan rahmat Tuhan. Nah, kalau urang nang sudah marasa rahmat Tuhan ini nampak lawan dirinya, maka inya ini kawa menjadi uswah, kawa menjadi suri tauladan bagi nang lain. Nah, itulah bedanya orang-orang nang hati mereka, jiwa mereka merasakan maulidnya Nabi, merasakan berkah Nabi Muhammad. Sampai tuh, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ternyata Allah maandaki rahmatannya lah lawan di kita. Kawa malihat, mandangar, bapandir, mengetahui, tu rahmat Tuhan lawan kita. Nah, ini nang disuruh disyukuri, disyukuri lawan di kita. Nah, jadi sabulanan ini mahadiri haja, handak ai jua, handak jua maantar bulan barang. Nah, insya Allah malamnya ni mungkin tabrakan pang lawan malam yasinan. Tapi kada papa. Malam yasinan biasanya malam Jumahat. Nah, karena guru nang ini kawanya malam Jumahat aja. Nah, insya Allah nang hadir di pesantren kena di samping rumah ulun itu, di musallanya masjid dah. Nah, itu Kiai Haji Abdul Hadi, guru tuha Pondok Pesantren Darussalam. Nah, jadi sidin kena nang maisiakan Nah, mauizah hasanahnya. Jadi kita bamaulitan, tuntung bamaulitan, batasmiah dahulu. Nak mantasmiahi cucu. Cucu, diberi cucu oleh Allah, alhamdulillah, qurratul ain. Nah, kesenangan hati. Nah, sampai Nabi kan ketika jua keluar cucu Nabi Hasan Husain, ujar Nabi, "Ali, kena abah nyembelihakan kambing hagan cucunda, sagan cucunda." Jadi nang maakikahi Hasan Husain siapa ya? Nabi Muhammad. Itu Allah tu maandakakan di jiwa Nabi kita Muhammad itu rasa sayang kepada Hasan dan Husain. Makanya ujar Nabi, "Fatimah bid'atun minni." Fatimah itu adalah juzu dari aku. Lah, siapa nang menyenangkan hati Fatimah sama menyenangkan hatiku. Siapa menyakiti hati Fatimah sama menyakiti hatiku. Hasan Husain, ujar Nabi, adalah pamuda surga. Nabi sayang lawan itu. Oh, ke Nabi contohakan. Nah, tahu maka tahu jar urang Banjar. Lalu diberi cucu ni tahu sakalinya arti jadi kai, arti jadi nini. Ujar urang bahari, nyawa sayang lawan anak, sayang lagi lawan cucu. Ujar guru mamandir bujur ai, mun sayang lawan cucu, cucu nang halus, anak udah ganal apalagi kan. Tapi sakali nyatanya nih lah Tuhan maandakakan, ih, dasar lain jua. Dasar lain jua. Ya kada paham lah, itulah anugerah Tuhan. Mungkin awak kita dijadikan Tuhan makin tuha makin lemah. Tapi hati kita dijadikan Tuhan dengan makin gembira karena ada qurratul ain tadi, kesenangan hati. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak itu lahir dalam keadaan fitrah. Fa abawaihi, ayah abah mamanya, ayyaj'alahu yahudiyan aw nasraniyan. Abah umanya nang mencoret-coret, handak dijadiakan Yahudi kah, handak dijadikan Nasrani kah, handak dijadikan orang saleh kah, itu abah umanya. Nah, jadi tanggung jawab umanya nih. Nah, lalu kai nininya pang, kai nininya ini maarahakan aja. Maarahakan. Nah, jadi sanang hati ning ini karena abahnya si bayi ini, abahnya si cucu ini handak lawan gurunya di Pesantren Darussalam. Nah, Kiai Haji Abdul Hadi, guru tuha. Ujar guru, akur banar nak ai, nang manakah nang manasmihakan cucu guru ini? Guru sanang banar. Ayo ha, kita nyumbalih napa kaina nak ai? Inya kadada sumbalih perasaan. Jadi insya Allah malam Jumat ini nang kada aur tulakan. Tulakan kita. Udah tuhaan ini mahadiri nang kaini aja lagi. Basalawatan, muji Nabi Muhammad, lah, mandangarakan nasihat-nasihat, ilmu-ilmu nang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nya kada lain. Nah, nang ngaran majelis Rasulullah itu, satiap majelis nang di tempat itu diajarkan ilmu Rasulullah, disebut nama Rasulullah, itu ngarannya majelis Rasulullah. Makanya ujar guru bahari malajari, nang nyawa mun handak dapat barakat dalam majelis ilmu, jar sidin, katika ikam duduk, rasaakan seolah ikam duduk di majelis Rasulullah. Kawan ikam nang di higa-higa ni, jar sidin, seolah-olah sahabat-sahabat Rasulullah. Kaitu to. Maka jar sidin, nangapa mun sudah ikam merasa duduk samajelis lawan Rasul? Napa mun ikam beduduk batatai lawan sahabat-sahabat Rasul? Maulih jar sidin kada himung. Himung nitu nang jar sidin nang akan menjadikan nur di dalam hati ikam kena. Apa nang ikam dengar dari ilmu itu menjadi keberkahan dalam hidup. Apa nang ikam dapat dari pengajian itu, ujar sidin, ikam diberi manfaat oleh Allah kena. Maka dasar bujur pian, amun kita duduk tu nah rasa kada duduk di majelis mulia, biasa aja sini. Nah, Biasa-biasa kadada kebahagiaan. Kalau udah kadada kebahagiaan, ini bisa mantul. Mantul kebaikan tadi handak masuk kadada. Nah, ketika nang kaya inilah di masa-masa tuha kita nang kaya ini nih. Ayo kita bakukumpulan. Nah, insya Allah nang tuha-tuha lah, mun kada handak makan nasi bungkus, kena ka rumah guru, kita makanan di rumah. Nah, ini tata. Insya Allah barang kita baulah nasi bungkus beberapa ribu kah kena. Nah, pertama syukuran, nah, bahagia dengan maulidnya Nabi Muhammad, barakat Nabi Muhammad, pulang maulid pulang cucu, nang itu lahir jua cucu dan pemberian nama. Nah, itu aja nang ulun sampaiakan, kena undangannya mungkin ada aja sampai ke sini, mohon diumumakan kena oleh panitia lah, bahwasanya ini, nah, acara kita ini acara maantar bulan. Nah, peringati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ujar bahasa Banjar lah, kolehan sabulan habis samalaman ya ini nih. Hah? Karena ulun ingat arwah kai, arwah kai itu bila menerima lah kajian peringatan Maulid Nabi atau mi'ratan, sidin tu mbah bulik sidin timbai amplopnya, dibuat dalam karung. Kena akhir bulan sidin buka. Lawan nini jua buka. Itu sidin tukarakan sapi, tukarakan hadangan, tukarakan sambal, tukarakan baras. Kiau urang sabanuaan, sakampungan, kawan-kawan, kaluarga dikiaui barataan. Napa nini? Kita, jar sidin, jua manyanangakan hati umat Nabi Muhammad. Kita handak manyanangakan jua hati Nabi Muhammad. Karena ujar Nabi Muhammad, siapa nang manyanangakan hati umatku, sama urang itu manyanangkan hati unda. Lah. Nah, jadi kalakuan kai nang kaya ini modelnya manyiman. Nah, manyiman tah. Arti manyiman tu napa? Baturun. Nah, baturun. Nang ngaran baturun tadi, alhamdulillah. Artinya bahasa guru tu sederhana aja. Kalau ini dari menceritakan kemuliaan Nabi Muhammad nang kaya ini Allah berikan kemudahan, insya Allah Allah lebih mudahkan lagi. Nah, guru kalau maulitan ya kada menolak, kada menolak hadiah urang tu, kada menolak, terima aja. Nah, cuma ada kasirnya kan. Basampai kasirnya. Nah, hitung akhir bulan kita kumpulakan, kita tukarakan untuk memuji Rasulullah. Bisa itu. Berapakah? Mudahan ini diturut jua oleh kakanakan kena anak buah. Jangan bacari duit dengan bacaramah maulid. Jangan bacari duit dengan bacaramah Isra Mi'raj. Kalu sarik kena Rasulullah. Allah cukupi rezeki aja dengan lain pada cara nang ini. Allah cukup aja. Siapa nang cinta lawan Nabi dengan sebenar-benarnya, sayang lawan Nabi dengan sebenar-benarnya, Allah lebihkan daripada apa nang inya kahandaki. Maka dasar bujur. Nah, pasan guru ni nah lawan murid-murid guru barataan, tamasuk nang di sini. Andai Anda atau cucu-cucu Anda, juriat Anda nantinya diberi Allah kesempatan untuk napa, menjadi pendakwah, menjadi mengajarkan ilmu Nabi, atau menjadi orang yang menyampaikan riwayat manakibnya Rasulullah, jangan dijadikan ini untuk mencari harta, tapi jadikanlah untuk menyenangkan hati umat Nabi Muhammad. Mudahan kita jangan takumpul di dunia aja, sampai ke akhirat takumpul. Amin. Allahumma amin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat. Mudahan pian ingat barataan malam Jumat. Nah, kita mahal, kita lah batasmiah sekaligus memperingati Maulid Nabi Muhammad. Mudah-mudahan Allah memberkahi kehidupan kita. Amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami berkumpul di dalam masjid-Mu yang mulia ini. Ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami, ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah. Jiran-jiran kami, ya Allah. Tetangga-tetangga kami, ya Allah. Dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir kepada-Mu, di dalam beramal ibadah kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah, bisyafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun ulun, minta halal ulun, zahir batin dunia akhirat lawan pian barataan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.